Horas ma di hita saluhutna. Andorang so marsaor hita dohot hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di partangiangan di bagasan tingki on, tarsurat do di Psalmen 148, ayat 1 sahat tu 14. Hujaha ma jo hata ni turpuk i di tonga-tonganta. Laos tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta be. Songon on ma didok. Haleluya! Puji ma Jahowa, hamu ale angka sian banua ginjang, puji hamu Ibana di angka banua ginjang. Puji Ibana, sude hamu ale angka surusuruanna, puji Ibana, sude hamu ale angka paranganna. Puji Ibana, ho ale mataniari dohot bulan. Puji Ibana, sude hamu ale bintang angka na marsinondang i. Puji Ibana, hamu ale angka langit ni langitan, dohot hamu ale aek angka na di atas ni langit. Ingkon pujionnasida ma goar ni Jahowa, ai mandokkon Ibana, jadi tartompa ma nasida. Jala Ibana pahot angka nasida ro di saleleng-lelengna. Dibahen do sada aturan jala ndang halaosansa. Puji ma Jahowa, hamu ale angka sian tano on, angka bintang ni laut, ro di sude angka lung. Ho ale api dohot ambolas ro di timus, habahaba na pasauthon hatana i. Hamu ale angka dolok dohot sude angka robean, hamu ale hau angka na marparbue ro di sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahanpahanan, angka gulomit ro di angka pidong na marhabong. Hamu ale angka raja ni tano on, dohot sude angka bangso. Hamu ale angka pangarajai, ro di sude angka panguhum ni tano on. Hamu ale angka dolidoli dohot na marbaju pe. Hamu ale angka natuatua, rap dohot angka na bajar. Ingkon pujionnasida ma goar ni Jahowa, ai sasadasa goarna i do na timbul. Diatasi hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. Jala Ibana patimbul sada tanduk di bangsona i, bahen pujipujian di sude angka na niasianna, di angka anak ni Israel, bangso hasolhotanna i. Haleluya. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, hea do ra disi dungu hita manogotna i, taida ma dompak langit. Adong mataniari na mulai marsinondang. Adong mangkuling soara ni angka pidong. Adong alogo na mangullus. Molo topet di sekitar ni pantai, sipata habegean ma soara ni galumbang ni aek i. Molo topet jonok tu harangan, olo ma sipata habegean soara ni imbo dohot angka na asing. Sudena i jotjot do taanggap hal na biasa. Alai molo tauji pahusorhusorhon i, sasintongna sudena i doshon na tongon mamuji Tuhan do. Atik pe marasing be cara dohot pangkulingna. Jala i ma na nigombarhon ni turpuk on. Ditogihon do asa sude angka na tinompana i, sian banua ginjang sahat tu portibi on, angka surusuruan dohot hita jolma, angka dolok ro di angka pahanpahanan na metmet nang na balga, asa rap mamuji Tuhan i. Artina, ndada holan hita jolma na mamuji Tuhan i. Alai parsidohot do tong angka na tinompa ni Debata na marragam i marhite carana be. Alai di tongatonga ni pamujion i, ibaratna paduan suara, jotjotan do suara pamujion ni hita jolma gabe lam redup martimbangkon angka na tinompa ni Debata na asing i. Boasa lam redup? Adong ma i ala dilalapi angka kesibukanna, gabe lupa mamuji Debata. Manang adong ma i ala disungkoti angka arsak dohot parhungkilonna. Hape sasintongna marningot hajongjonganta na dao ummuli sian na tinompa ni Debata na marragam i, ingkon lobi marsaringar do pamujion ni hita jolma sian angka na tinompa na asing i. Jadi, kalau alam yang tidak berbicara pun bisa memuji Tuhan melalui keberadaannya, apalagi kita yang diberi akal budi dan hati, seharusnya paling lantang untuk memuji Tuhan. Jala marhite turpuk on dipaingot do tu hita, ia pamujion tu Debata ndada tergantung sikon manang situasi kondisi. Alai di sude keadaan ingkon tongtong do ngolunta i patuduhon pamujion tu Debata. Ai kan jotjot dope pamujionta i marnida sikon. Adong ma na mandok rupani, boha do bahenon mamuji Tuhan i, molo didondoni angka arsak dope ngolu on? Manang boha do bahenon mamuji Tuhan i, hape sahit so marnamalum dope? Na deba mungkin adong na mandok, boha do bahenon mamuji Tuhan i, ekonomi pe pas-pasan do, ninna. Dongan sahaporseaon, mamuji Debata ndang na mandok gabe menutup mata hita tu angka persoalan manang parungkilon ni ngolu i. Alai unang lupa hita, pamujionta i huhut do i paposhon rohanta, paboa umbalga do huaso ni Debata sian angka arsak manang parungkilon ni ngolunta i. Jadi mamuji Debata ndada tergantung sikon. Ndada holan di tingki sehat, tingki tamba rejeki, tingki dialusi tangiangta, dung i tapuji Tuhan i. Hape tingki songgop sitaonon, gabe marungutungut tu Tuhan i. Alani i ma marhite turpuk on ditogihon do hita asa tongtong mamuji Debata. Ai Ibana do sitompa portibi on ro di nasa isina. Ibana do na manungkoli jala paluahon. Dibahen i tama do di sude situasi dohot kondisi ingkon tapuji tapasangap Debata. Jala pamujionta di Debata ndada holan sebatas seremonial, isarana holan sebatas di parmingguon manang di angka partangiangan sambing. Alai ngolu na tadalani on di ganup tingki ingkon gabe pamujionta do i tu Debata. Jadi molo angka na tinompa na asing i parsidohot mamuji Debata, hombar tu fungsina be, isarana angka pidong berkicau, mataniari, bulan dohot bintang marsinondang, angka hau dohot angka suansuanan martubuan jala marparbue, laut marhasak, alogo mangullus, songon i nang angka binatang dohot sude pahanpahanan masiboan ulaonna be. Suang songon i ma nang hita jolma pe dijou do asa parsidohot mamuji Debata marhite hata dohot pambahenanta be. Isarana, marhite na tongtong mangula ulaonna di bagasan hatigoran. Atik pe mungkin di tongatonga ni angka halak na mangulahon kecurangan, alai ndang olo tarela mangihuthon angka na so tigor. Benget martangiang, hidup bersyukur, atik pe ndang ingkon mamora di arta. Olo mangurupi donganna, dohot mangulahon angka ulaon holong hombar tu hata ni Tuhan i. Lapatanna, praktek ni ngolunta siap ari i ingkon gabe pamujionta do i di Debata. Dung i dipaujung do turpuk on marhite pandohan, jala Ibana patimbul sada tanduk di bangsona i, bahen pujipujian di sude angka na niasianna. I ma nangkin na di ayat 14 i. Artina, nunga dipamonang jala dipalua Debata be bangsona i. I ma angka na porsea di Tuhanta i. Jadi molo angka na tinompa na asing i mamuji Debata, ala Debata do sitompa saluhut, lam ma hita angka na porsea naung tinobus ni Kristus i, ingkon dao do dumenggan pamujionta tu Tuhan i. Antong, boha pe situasi dohot kondisi ni ngolu na taadopi nuaeng, dipaingot jala ditogihon turpuk on do hita, asa tapuji jala tapasangap ma Debata marhite sude gulmit ni ngolunta. Jala unang lupa hita, pamujionta tu Debata huhut do i paposhon rohanta, paboa umbalga do huaso ni Debata sian angka arsak manang parungkilon ni ngolunta i. Selamat mamuji Tuhan ma di hita saluhutna. Amen.